¿Has escuchado ronquidos durante la noche? ¿Te es imposible dormir? Bueno, pues hoy te voy a explicar qué es la apnea del sueño. La apnea del sueño es un trastorno del sueño que provoca dejar de respirar por lapsos de tiempo, provocando que tu cerebro salga de su fase del sueño y tenga que despertar de golpe al sistema respiratorio. Esto es provocado por el debilitamiento de los músculos de la faringe y laringe, provocando un bloqueo parcial o total de las vías respiratorias. Este problema afecta al 2% de las mujeres y al 4% de hombres, pero también afecta a niños en casos especiales. Ya vimos que la apnea del sueño afecta a hombres, mujeres y niños. Lo preocupante es que participa también ayudando a nuestra recolectora de almas favorita con un 40% de incidencias de muerte. Pero, ¿cómo evitamos caer en las garras de la muerte? No ignorando los síntomas. El primero es el cansancio diurno, el cual provoca que te duermas durante tus actividades cotidianas. Este, sumado a la fatiga crónica, evita que te desempeñes activamente en tu trabajo. También cuenta el dolor de cabeza matutino y finalmente, el síntoma que caracteriza este trastorno y ha mandado a varias personas al sillón evitando dormir en pareja. Incluso, se gana el puesto número 1 como el síntoma más molesto y evidente. Por supuesto, estoy hablando del ronquido. Pero, ¿quiénes son más propensos a sufrir este trastorno? Lamentablemente gente mayor, personas con sobrepeso, diabéticos, hipertensos y personas con enfermedades cardíacas son quienes se ven más afectados por este mal. Pero, ¿a quiénes afecta más? ¿A hombres o a mujeres? Después de realizar diversos estudios, los especialistas del sueño han concluido que las mujeres son a quienes más afecta este trastorno. Afortunadamente, no todo está perdido, ya que existen clínicas especializadas en tratamientos de trastornos del sueño que mejoran la calidad de vida de los pacientes, ofreciéndoles un tratamiento seguro y especializado para mejorar su salud. Así que ya lo sabes, visítanos.